Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Julai, 2017 mongolbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Busidong Convention 352 lombor teramottú thiañr order diyé Rohingya ókkolore. Mongdur uttore Tomburor mazé giyói de raitta fójoror agottú lóti gór gór góli sáik goijjé Rohingya ókkolore. Busidongor Lama saidottú asé de Sindongottú giyói de háilla duizon Rohingyare dóri gengganar mamala loi bon gorí raikké Sekkengot. UN or hás numainda Miss Yanghee Lee Bormat foóñsi baade kesseng decótte ókkolloi dol ói baade Arkanot adde céng kessengot zaibo de yiáno hoiyé. UN High Commissioner or zimmadar Bangladec foóñsi baade Bangladecor hókumot loi dol ói Rohingya refuji ókkol loi dol óiye Kutufalon register kemot zai. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Giyói de háilla Busidongor Conventionor 352 lombor teramottú Óicore Baingor timore dhakiyaré hítarattú faijjattú tuliyaré 8 lak thiañ teramor mazé diya foribó hén hoiyaré order gorí diyé. Yíanor wajá kessú Rohingyar zomin ókkol teramor mazé kobza gorí felail, hé zomin hínottú Rohingya ókkol murat ar ferat endilla hame hozzo zade híanolla thiañ hín diya foribó hén hoiyaré hoiyé dé. Ar Rohingya ókkolor goru sóol zaga hínot zade hétolla zomin hín yar agottú de Rohingyattú lofelail dé, ehón hínor ottú añçedde híanolla buliyaré kereya yó mager. Aró zur diyaré hoódde zoldi thiañ hín tuliyaré dibo goilla. Ar thiañ hín tulibar cót honikka nodedde óile Óicore Baingor ofisor mazé zaiyaré hoibó goilla yiáno zur diyé. Mongdur uttore Tomburor mazé giyói de raitta fójoror agottú lóti 5 foijjonto garí loiyaré nega sóñadde ar oinno thana bonzu ókkol beggúlun zaiyaré farar mazé góli Rohingyar gór ókkol sáik goijjé. Ar Rohingya ókkolore góttu niyalai kessú manúic bec dola goríyaré baade tuáñra hóraf manúic loi taallukat gorór ar tuáñra hén hoiyaré dómki diyé, yá baade ítararé sáik gorí eri di félaiyé. Ar hítara sáik goródde thaimor mazé bicí dhoóñr hángama gorí uggúa department aái baade híbaye manúic ókkoloré niyalai ammotto sáik goríbolla ar uggúa department aái héndilla gorí hángama gorí Rohingya ókkolor dilor mazé bicí dhoóñr hóuf lage fán gorí héndilla goríyaré sáik gorédde. Yián hítara adot banaiyé, héndilla foittó din ek ek zagar mazé, ek ek farar mazé góli góli héndilla gorát asé dé. Busidongor Lama saidottú asé dé Yoncongor elaka Sindongor mazé giyói de háilla acanokot nega sóñor dhái uggúa góliyaré hé farat asé dé uggúa Rohingyar masum mastor, zibár nam Mastor Zubair. Íbaré dóri baade íbaré foóila cúrut fusár lodde tor mobail hoçé hén hoói sowal goijjé. Íbaye mottú mobail nái, mui Zaitusonor mobail loi zorurot lagilé fura gorón de hén hoói juab diyé. Ar ebbar híbaré yó zaiyaré dóijje goi zibá Mastor Zaitusin. Hítara dunízonoré dóri baade nessé tái Sekkengor mazé loi giyél goi. Yá baade Yoncongor nemremuye Sekkemottú maiggé. Hítara dunízonoré Sekkemuye ítarar mamala dhoóñr noó, farar mazé óiye dé genggana ginir ekkán gudár mamala loi óiye dé mamala hén hoiyaré juab diyaré nemremuré ítararé nóde. Mogor hítarar femilittú mamala ki óiye dé saibálla giyé dé woktór mazé hítarar mamala genggana ginir ziyán gudár mamala hén hoiyaré Sekkemuye juab diyé. Aró juab diyé dé háilla sáik gorí baade hítararé eri di félaiyum hén hoiyaré hoiyé. Mamala yián óiye dé bicí normal ekkán mamala, kessú hókumotor fúañti táke dé maincé gutá toónor zoriya eddúr óiye dé, hás gorí ziín hókumot loi miliyaré ham gorédde manúic ókkol asé, hítara bicí cóñço cóñço mamalaré bicí dhoóñr dhoóñr mamala banaiyaré hókumotoré buzái dé, zibár háyat adde moutor rasta boni zagói. Hás gorí ehónor woktór mazé Bormar gobormentor sirif ekkán bicí dhoóñr moksód, ze honó surote Rohingya ókkol hótom ói zoóngoi. Yián tarár mein moksód. Héçe aró kessú Rohingya ókkole héndilla cóñço cóñço mamalar mazé hítara nize baze dhoóñr banaiyaré háyat adde moutor rastar mazé Rohingya ókkoloré foóñsai der buliyaré elakattú zanaiyé. UN or hás nomainda Mis Yanghee Lee Bormar mazé UN or zimmadari goríbolla 12 dinolla arekbar musáfir óiye dé woktót foila cúrut Rengun foóñsi baade Arkanor Kemmeng decótti ókkol loi dola óiye. Yá baade Arkanot Ceng Kecengot zaibo de yíano hoiyé. Ar zimmadari UN e diyé dé yíanoré mehénnot goríyaré fura goríbar fura kucíc goríbo buliyaré hoiyé. Ar Borma gobormene zaito nodibar kessú plan goríleyó ze zaga ókkolor mazé insániyotoré Bormar gobormenor fóuj ókkolé hótom gorí félaiyé, zaga hínor mazé furafuri zaibolla kucíc goríbo buliyaré yíano hoiyé dé yían zana giyé. UN High Commissioner or rifujir dhoóñr zimmadar Mistor Filippo Grandi Bormattú sófor gorí baade ammotto Bangladecót aiccé 9 tarikor din. 9 tarikor din Bangladecór gobormen loi dola ói baade 10 tarikor din giyé dé háilla Teknaf eleka Rohingya rijistar kemp Kutufalongor mazé aiyaré baade Rohingyar hál haliyot ókkol saiyé. Yá baade becá-becí Rohingya ókkoleyó nizor hál haliyotoré buzái faijjé. Yá baade Rohingya ókkolor hálot dekí baade hítarar musibot, problem ki de yíano kessú zaga ókkolor mazé zaiyaré zahér goijjé. Hás gorí Bangladecór Koksbazarot Bangla News Channel 24 or mazé zaiyaré Rohingyar hálot dekí dé híinoré zaiyaré boyan goijjé goi. Hás gorí Bormar mazé adde ar kemor mazé asé dé Rohingya ókkolor hálot, duniyair hár decór mazé asé dé Rohingya ókkolor hálot bicí nazuk de yíano hoiyé. Ar hás gorí Rohingya ókkolottu citizenship Bormar decótta hókkottú maárum raikké dé yíanor zoriya Rohingya ókkolor hálot endilla nazuk de yíanoré boyan goijjé. Yá baade hás gorí héçe aibar agottú Bormat Arkanot zaiyaré Rohingya ókkolor hálot sai baade fura ekkán barbar huwát asé ziyán Rohingya ókkoloré decótta hókkottú maárum raikké dé yíanor zoriya Rohingya ókkolor hálot eddúr dorbodor de yíanoré Arkanoto hoiyé, Bormato hoiyé, Bangladecóto yíanoré zikir goijjé. Ziín Rohingya ókkolor hálot dekké híinoré zimmadari gorí UN High Commissioner ot zaiyaré hoibó goi dé yíano wada diyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.